Et c'est parti pour la recette du café frappé grec. Je commence par mettre une cuillère à café de café instantané et une cuillère à café de sucre dans un shaker. N'hésitez pas à adapter les quantités selon vos goûts. J'ajoute un fond d'eau froide et je secoue vigoureusement pendant 20 secondes environ jusqu'à obtenir une belle mousse épaisse. Dans un verre, je verse quelques glaçons, je verse la mousse par-dessus, puis je complète avec de l'eau froide et ou du lait selon mes préférences. Facultatif, j'ajoute une pincée de cannelle, je me munis d'une paille et voilà, c'est déjà prêt. Retrouvez tous les détails de cette recette et bien d'autres encore sur mon site cuisinealagrecque.fr ou sur ma chaîne Cuisine à la grecque. Salut Alexis ou bon appétit!